Right, teman-teman, ini saya sedang nyetir Brio RS MT 2017 untuk yang terakhir kalinya, teman-teman. Aduh. Oh iya dah. Gas-gasannya, teman-teman. Aduh. Kaki-kakinya empuk, setirannya, handlingnya dan sebagainya. Aduh, pokoknya yang beli gak nyesel, teman-teman. Tarikannya enteng, ya kan? Naikannya enak. Oh, empuk. Punel pokoknya. Kalau kayak cewek itu, aduh, perfect kayak gitu ya. Ini masih tangan pertama, teman-teman sekalian. Oh, cuma belnya yang nggak enak, teman-teman. Perlu diganti pakai Denso kayaknya. Enak, teman-teman. Yang polisi man? Ora, tukang parkir, satpam. Ini perlu diketahui ya, teman-teman. Brio ini irit sekali, teman-teman. Beli 50.000 sudah bisa keliling Malang seharian. Aduh, Irit cari sopo man? irit pokoknya. Saking irit tidak terus bentino sama malah jadi boros. Oh, itu beda itu, bro. Saya sama orang ini, oh. ini kayak gitu. Irit banget. I'm so happy. Oke, apa kabar semuanya? Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Nurul Auto Net. Oke teman-teman, di depan saya ini ada sebuah mobil Brio RS tahun 2017 manual. Teman-teman, ini adalah mobil saya dulunya dan sekarang sudah laku, teman-teman. Sedih ya. Karena ada sesuatu dan lain hal, jadi saya harus terpaksa menjual mungkin beberapa video yang saya buat seperti Brio vlog dan sebagainya. Oke teman-teman, tak lanjut lagi. Mau kemana? Oh ya wes rokokan. Gak apa-apa. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Ini Brio RS 2017 manual, teman-teman. Aduh, ini sangat sayang sekali kalau sebenarnya masih good condition ya. Tangan pertama, teman-teman, baru 2 tahun, teman-teman. Pas 2 tahun ya. Beruntung sekali yang membeli ini, teman-teman. Say goodbye dulu, sayonara, teman-teman. Semoga dirawat sama yang punya. Sedikit saya ingin mereview. Kalau ini sih tipenya yang facelift ya. Jadi dia sudah ada kayak grill alis di sini. Ini lampu ya, teman-teman. Ini lampunya masih halogen, lampu biasa ya, lampu utamanya. Cuman dia ini ratingnya juga sama kuning. Cuman dia ada list yang bagus ya, yang bikin dia bagus itu di sini. Ada list-listnya yang membedakan dengan versi di bawahnya. Dan juga dia sudah ada fog lampnya. Body kitnya bagus, teman-teman. Kalau untuk yang RS ya, kayak kucing. Dia ada logo RS-nya di sini. Oke, kita ke samping, teman-teman sekalian. Peleknya pelek racing, double tone atau dual tone, kayak gini. Jadi masih mulus, mesinnya, kaki-kakinya masih mulus semua, teman-teman sekalian.
Dia udah ada kameranya. Nih kameranya nih. Kamera udah ada sensor bawaan. Sudah memakai iVTEC ya teman-teman ya. Belakang masih tepos. Ini masih biasa lampunya. Aduh, sebenarnya sayang sekali dijual teman-teman, tapi oke, kalau untuk cover jok dari baru beli memang nggak ada cover joknya, sengaja nggak diisi. Kita lihat kilometernya teman-teman. Kalau nggak percaya, masih berapa ini? Kita lihat kilometernya. 28.000 kilometer, dan ini asli teman-teman. Setir dia sama lah ya, dia bisa tilt steering sama. Oke, tilt steering dia pakai LCD, memang bawaan ya, double din touchscreen GVC. AC sudah tinggal pencet aja AC-nya teman-teman. Ini buat ngematiin, ini buat off on off AC. Aduh, bakalan kangen. Lihat ininya masih plastikan teman-teman. Ini konsol-konsolnya, ini joknya masih bagus. Oke. Dan biasanya saya kalau pakai kamera itu masangnya di sini teman-teman. Biasanya pakai kamera HP ada guritanya, biasanya di sini, atau kalau nggak di sini di spion. Saya tempelkan di sini biasanya. Jadi mobil ini memang penuh kenangan sekali ya teman-teman ya. Memoris banget. Setirnya ringan, kaki-kakinya aman, tidak bunyi. Power window aman. Enak semua, masih mulus. Kita buka mesinnya yuk. Itu yang beli. Sampun ano? Oke. Kita buka mesinnya. Istimewa teman-teman mesinnya. Istimewa, tidak akan rugi. Orang yang membeli ini tidak akan rugi karena memang tangan pertama istimewa. Cuma memang sengaja belum tak pasang ini peredam. Istimewa teman-teman. Istimewir kalau katanya Mas Sopo jenenge ku lali aku. Lihat bagian belakangnya. Kayak gini ya, masih lengkap semua port-portnya dan sebagainya teman-teman, masih lengkap semua. Kita masuk lagi ke sini. Nah, kaca filmnya masih standar Uber optik ya teman-teman. Alright teman-teman, jadi itu mobilnya. Aduh, saya speechless sebenarnya teman-teman, tidak terlalu banyak yang bisa saya omongkan karena memang ini mobil penuh kenangan sekali. Speechless, tidak bisa banyak yang saya omongkan, tapi yang jelas buat yang dapetin mobil ini saya cuman pesan ya dirawat baik-baik karena memang mobil ini masih bagus dan good condition seperti itu. Oke, terima kasih teman-teman sudah menonton dan mampir di channel Nurul Autonet, dan ke depan mungkin saya akan bahas juga tentang mobil-mobil second khusus di area Malang dan harga-harganya ya. Jadi teman-teman ada untungnya, tidak ada ruginya untuk subscribe Nurul Autonet. Terima kasih banyak teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. I'm so happy, I cannot let no ride, I'm so happy, I cannot let no ride,
I'm so hot.